Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas npog thiab tshua, nyob rau hnub no kuv nrhiav tau ib qho keeb kwm uas nws kub heev li. Qhov keeb kwm ntawm no no yog ib qho keeb kwm uas nyob mus rau tim Suav teb thiab mus rau Amelikas los mus rau lub teb chaws Taiv Vas, lawv tau muaj kev tsov kev rog thiab muaj kev tsis sib haum thiab muaj kev sib cav los mus sib ceg thiab muab hu rau pab pawg muab rau tias ib lub teb chaws tau zes ib lub teb chaws thiab uas tsis sib haum. Lawv tau muab hu sib hais thiab lawv tau uas npaj peeb rog yuav rau sib ntaus nyob mus sib tua rau lub teb chaws Suav thiab mus rau lub teb chaws Taiv Vas ntawd. Nyob mus rau lub teb chaws Amelikas yog lub uas tuaj pov thawj rau, Amelikas yog lub teb chaws tuaj pov thawj rau ob lub teb chaws ntawm no. Nyob mus rau hnub no qhov keeb kwm hnub no kuv los tham txog ib qho keeb kwm uas nws kub heev li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, yog leej twg tau hnov thiab tau pom los yog muaj nyob mus tau paub lawm no ces kuv nqes los hauv no noog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus mus rau li cas thiab li cas, nej txhua leej txhua tus thiaj li yuav paub. Yog tias nej nkag los ib pliag xwb nej rov qab tawm mus lawm no ces nej yuav tsis paub txog tias qhov keeb kwm ntawd no nws kub thiab nws ntxhov npaum li cas ua, ces nej yuav tsis paub. Nej nkag siab rau nej tus kheej los kuj muaj, nej ho nkag siab yuam kev rau kuv tias kuv ho muab tsis tau ib qho pov thawj tseem ceeb coj los qhia peb txhua tus los kuj muaj. Yog li leej twg tau hnov lawm, nkag los rau noog kuv tham thaum pib thaum xaus nej thiaj paub qhov tseeb mus li cas rau li cas. Nyob mus rau lub xiab 10 lub 8 hli ntuj 2021 uas tam sim no nyob rau lub 8 hli ntuj tam sim no, no ces nyob mus rau lub teb chaws Suav nrog rau lub teb chaws Taiv Vas, Taiv Vas nkawd tau muaj kev tsis sib haum siab, tau muaj kev uas kev qhuab luaj uas yog nyuaj kawg nkaus li. Nkawd tau sib cav los yog mus sib ceg thiab nyob mus rau lub teb chaws uas Taiv Vas ntawd mas nws yog ib lub teb chaws uas nws kuj tseem me thiab xwb. Nyob mus rau teb chaws Suav ntawd nkawd tau sib cav sib ceg thiab tsis sib haum, no ces nkawd thiaj tau, lub teb chaws Suav thiaj tau hu lub teb chaws uas Taiv Vas ntawd tuaj rau ntawm lub teb chaws Suav thiab yuav muab lub teb chaws Taiv Vas ntawd coj los hais kom kuv sib haum xeeb. Ua li ntawd, yog li ntawd lub teb chaws Taiv Vas ntawd muab Suav coj los tham thiab hais tsis zoo, no ces lub teb chaws Suav ntawd tsis txaus siab. No ces lub teb chaws uas Amelikas ntawd los nws kuj pab nrog rau lub teb chaws Taiv Vas ntawd thiab, no ces nkawd ob lub teb chaws ntawd yuav tau sib pab thiab koom tes ua ke tuaj tawm tsam nrog rau lub teb chaws Suav. No ces lub sij hawm lub teb chaws Suav ntawd thiab lub teb chaws Taiv Vas ntawd nkawd yuav tau ua tsov rog los yog kev sib kub ntxhov tsis sib haum, nyob mus rau tsis sib haum xeeb no ces lub teb chaws Suav ntawd thiaj tau caw thiab hu lub teb chaws Taiv Vas ntawd tuaj rau hauv lub teb chaws Suav thiab nkawd tau muab sib tham thiab nrog rau lub teb chaws Amelikas tuaj thiab. Lub sij hawm lawv tau sib tham thiab ua ke nrog rau nyob rau hauv thiab mus rau qhov chaw ntawm uas lub teb chaws Suav ntawd, no ces lawv nkawd muab lub teb chaws Amelikas tuaj txog ntawd ces muab lub teb chaws Amelikas coj los ua ib qhov uas yog ua pov thawj los mus rau ntawm nkawd rooj plaub rooj ntug uas nkawd npau taws thiab yuav sawv tawm tsam los yog ua tsov rog ntawm no. Lub sij hawm lawv tau muab sib tham, no ces vim rau qhov lub teb chaws Suav tau npau taws thiab nws tau npaj cov tub rog uas yog muaj tau li 15,000 leej tub rog ntawd ho yuav mus tawm tsam nrog rau lub teb chaws Taiv Vas no los vim rau qhov tias lub teb chaws Taiv Vas nws tau iab liam nrog rau lub teb chaws Suav, mas lub teb chaws Suav tsis haum siab thiab tsis haum xeeb no ces lub teb chaws Suav tau npau taws thiab tau txhib thiab tub rog li 15,000 leej uas tub rog nrog rau lub teb chaws Suav ntawd yuav tuaj tawm tsam los yog yuav tuaj tua lub teb chaws Taiv Vas. Yog li ntawd sib tham tsis haum xeeb nkawd tau muab rooj plaub rooj ntug no coj los sib kom pes ntxaws thiab tham tsis sib haum. No ces lub sij hawm ntawd lub teb chaws uas yog lub teb chaws Amelikas ntawd koom tes nrog rau lub teb chaws Taiv Vas tuaj ua ke rau ntawm lub teb chaws Suav. Lub sij hawm lawv tau tuaj koom thiab nyob mus ua ke ntawd, no ces lawv tau sib tham thiab muab rooj plaub rooj ntug no coj los rub hais no ces yog lub teb chaws Amelikas los ua pov thawj rau ntawm ob lub teb chaws ntawd. Lub sij hawm ntawd lawv muab hu hais thiab muab koom tes coj mus sib hais rau saum tsoom nom tsoom tswv uas nyob rau lub teb chaws Suav ntawd. No ces lub teb chaws Amelikas twb ua pov thawj thiab ib qho ruaj hais tias txij hnub no mus lawm tod tsis sib pub los yog tsis pub neb ob thawj los rau ob tog uas lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Taiv Vas ntawd nkawd tau sib cav mus sib ceg ntxiv lawm, thiab hnub no mus lawm tod no ces ua kwv ua tij ua phooj ua ywg. Nyob mus rau ntawd lub teb chaws Suav ntawd twb thov los yog twb ntxhua kom lub teb chaws Taiv Vas ntawd los nrog ua phooj ua ywg thiab ua kwv ua tij mus nyob rau lub teb chaws Suav ntawd, nkawd ob lub teb chaws ntawd los ua kwv ua tij thiab ua phooj ua ywg, tiam sis lub teb chaws Taiv Vas ntawd nws kuj tsis kam thiab. Nws kuj tias txij hnub no mus lawm tod, wb tsis ua phooj ywg tsis ua kwv ua tij, tiam sis plaub ntug muab txiav thiab tso tseg txij hnub no es peb tsis txhob ua sib cav sib ceg thiab tsis txhob ua tsov ua rog, tsis txhob iab liam sib iab liam ntxiv mus lawm xwb. No ces lub sij hawm ntawd Yog nyob rau lub teb chaws Suav no ces muaj teb chaws Amelikas tuaj nyob rau hauv thiab, cov Amelikas ntawd, lub teb chaws Amelikas ntawd los yog ua pov thawj rau ntawm 12 leeg. Lub sij hawm ntawd ua rau lub teb chaws Suav chim heev li, rau qhov tias lub teb chaws Tawv Vas ntawd tsis kam nrog ua phooj ua ywg thiab tsis kam nrog ua kwv ua tij. Muaj rau Amelikas nyob rau hauv nrog rau lub teb chaws Tawv Vas ntawd thiab. No ces lawv muab rooj plaub rooj ntug ntawd sib tham thiab hais tiav rau lub teb chaws Suav lawm. Tiam sis tsis ntev tom qab no xwb, tsis ntev tom qab no xwb, nyob rau ob hnub tom qab no uas yog hnub 12 lub 8 hli ntuj 2021 tam sim no, no ces nyob mus nrog rau lub teb chaws Suav, nyob mus nrog rau lub teb chaws Suav twb ho tau rov qab tuaj ze plaub ze ntug dua rau lub teb chaws uas muaj lub npe hu tias Tawv Vas ntawd. No ces nyob mus rau nram hiav txwv uas yog dej hiav txwv, no ces lub teb chaws Tawv Vas cov tib neeg uas yog cov tub rog ntawd lawv tau tuaj uas caij ib lub nkoj uas nyob rau hauv hiav txwv, lawv tuaj yos thiab uas tau tuaj nyob rau hauv no ces lub teb chaws Suav twb tau tuaj li plaub tus tub rog uas yog cov thawj tub rog uas zov teb zov chaw ntawd tau caij ib lub nkoj thiab muab lawv caum los yog muab lawv raws. Ces cov tub rog Suav ntawd, lawv plaub tus tub rog Suav ntawd yuav muab lub nkoj uas ntawd coj mus npluav los coj mus lawg rau lub teb chaws Tawv Vas ntawd lub nkoj. Tiam sis rau qhov tias lub teb chaws Tawv Vas ntawd lawv lub nkoj no ces yog lub nkoj uas yau xwb thiab cov nkoj uas tsis heev thiab mus tsis ceev nyob mus tsis nrawm. No ces lawv ntshai thiab lawv tau khiav thiab lawv tau tsiv thiab lawv tau dhia kom khiav tawm qhov chaw ntawd mus. Lub sij hawm ntawd ces lawv lub teb chaws Suav plaub tus tub rog ntawd twb raws cuag thiab twb muab lub nkoj npluav kiag raug rau cov tub rog Tawv Vas ntawd lub nkoj ua yuav luag ntxeev thiab ua rau lawv txhawj thiab lawv ntshai kawg no ces lub teb chaws Tawv Vas ntawd tau dhia thiab tsiv dim mus rau sab tim uas lub teb chaws Tawv Vas chaw nyob lawm. No ces plaub tus tub rog Suav ntawd li mam li nres nkoj thiab li tig rov qab los lawm. Lub sij hawm uas cov tub rog, plaub tus tub rog Suav ntawd tau raws nrog rau cov tub rog uas nyob mus rau lub teb chaws Tawv Vas ntawd no ces lub teb chaws Tawv Vas ntawd kuj thaij tau ib qhov duab los yog ib qhov video clip, kuj muab thaij tau ib qhov video clip coj mus xa mus rau lub teb chaws Amelikas tau pom thiab lub teb chaws Amelikas tau paub. Lub sij hawm Amelikas tau pom qhov video clip uas yog lawv kuaj tau, lawv muab xov tooj los yog lawv muab lawv cov cuab yeej kuas lawv ua tau, lawv tsuj tau los yog lawv thaij tau, thiab uas lawv kuaj tau video clip ntawd no ces coj mus tso rau ntawm lub teb chaws Amelikas tau pom txog qhov uas me ntsis luv luv, video clip luv luv ntawd no ces ua rau lawv teb chaws Amelikas tau npau taws kawg nkaus li thiab teb chaws Amelikas twb tias peb twb muab rooj plaub rooj ntug no coj mus hais tiav tas lawm, nyuam qhuav tau ob hnub no xwb xwb cov teb chaws Suav twb tau tuaj ze li no ces tsis haum xeeb. Nyob mus rau tag kis hnub 13 lub 8 hli ntuj ntawd no ces Amelikas twb tau tso Amelikas cov tub rog li 15 tus tub rog uas yog cov tub rog uas zov ciam teb ciam chaw thiab cov tub rog uas keej tshaj plaws tau tuaj thiab caij ib lub dav hlau uas yog tuaj nyob thiab mus nres rau ntawm hiav txwv, uas yog plawv hiav txwv uas yog nyob rau ntawm uas lub teb chaws Suav thiab los mus rau ntawm lub teb chaws uas Tawv Vas ntawd. No ces nyob mus rau qhov ntawd no ces cov Amelikas ntawd tuaj los lawv yeej tsis tau pom zoo thiab lawv yeej tsis txaus siab tias yuav tua lub teb chaws Suav. Tiam sis lawv tau tuaj nres ntawd thiab lawv tuaj saib ua pov thawj seb lub teb chaws Suav puas ho yuav tsim teeb meem rau lub teb chaws los nrog rau teb chaws Tawv Vas no los tsis tsim. Tiam sis lub teb chaws Amelikas cov peev rog 15,000 leej ntawd, 15,000 leej ntawd tuaj nres thiab caij dav hlau tuaj nres rau hauv, tiam sis mas teb chaws Suav los kuj tsis zes li lawm thiab, thiab tsis pom ib qho pov thawj tseem ceeb no ces Suav nyob tau peb hnub, cov tub rog Suav ntawd nyob tau peb hnub tiam sis tsis tau pom cov tub rog Suav ntawd tuaj no ces cov tub rog uas Amelikas ntawd lawv thiaj tau rov qab mus lawm thiab. Thiab lawv tau hais rau lub teb chaws uas Tawv Vas ntawd tias yog tias hnub no rov tod yog tias rov qab pom thiab zes dua no los lawv mam rov qab tham dua ntxiv rau lub teb chaws Amelikas ntawd paub. Nyob mus rau qhov ntawm xov xwm uas kuv tau tham thiab tawm tuaj nyob rau saum no ces kuv yeej tshawb fawb tau xov xwm uas nyob mus rau lawv tsoom nom tsoom tswv nyob rau Suav teb los yog rau Amelikas teb ntawd ho tau muab tshaj tawm los rau saum huab saum cua los yog ho muab tshaj tawm rau ntaub ntawv los rau saum huab cua mus no kuv thiaj tshawb pom thiab tshawb fawb tau ib qhov tseem ceeb thiab muaj pov thawj ntawd kuv thiaj tau tham qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg peb txhua leej txhua tus tau paub tias nyob mus rau ob lub teb chaws no nws kuj tau raug txoj kev uas nyuaj siab los yog muaj sib txeeb dej sib txeeb av los yog sib txeeb hiav txwv uas nyob ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob mus rau qhov ntawm no tsuas muab tham mus li no tiam sis tsis tau paub hais tias tom hnub qab tom ntej no lawv tseem rov qab yuav muaj kev sib cav los yog sib ceg thiab tseem muaj kev uas khub luaj los ntshe kuj tseem muaj thiab. Nyob vim rau qhov tias twb lub teb chaws ntawm no mus rau lub teb chaws uas Suav thiab lub teb chaws Tawv Vas ntawm no twb tu plaub thiab tu ntug tag lawm los lawv haj tseem rov qab tau tuaj sib zes, lub teb chaws Suav tseem rov qab mus zes rau lub teb chaws Tawv Vas no thiab. Rau qhov tias Suav tsis txaus siab los vim yog lub teb chaws Tawv Vas ntawm no tsis kam ua phooj ywg nrog lub teb chaws Suav no ces lub teb chaws Suav thiaj tau chim siab thiab npau taws no ces teb chaws Suav tias tau tos ob hnub tom qab no lawv thiaj npaj cov tib neeg uas keej thiab cov tib neeg uas theem siab li ntawd mus zes rau lub teb chaws Tawv Vas ntawd thiab no ces ob peb nyob mus rau qhov kev plaub ntug ntawm no mas nws kuj ntau ntxhov ntoo teb qas nyo thiab yuav ua tsov mus ua rog ib qhov uas txaus txhawj thiab nyob mus txaus ntshai heev li. No ces tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua kuv tsuas los muab los tham thiab uas piav tawm li no rau peb txhua leej txhua tus tau pom los nyob mus tau paub xwb. Tsov tom ntej no kuv ho tshawb fawb pom ntxiv seb ho rov qab muaj teeb meem tshwm sim li cas no los kuv rov qab tawm tuaj qhia peb tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua. Kuv tsuas muab tham thiab los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav txhawb kuv thiab yuav nrog kuv nias lub YouTube no mus rau yav tom ntej, thiab yuav txhawb kuv dag kuv zog kom ho muaj dag muaj zog mus tshawb fawb tso tej xov xwm kub los yog txawv teb chaws ua tsov ua rog sib ntaus sib tua txhua tsav txhua yam. Kuv yuav muab tham qhia rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua txhua lub sij hawm. Nyob zoo nej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaug.